Dina sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa kauti keda vata tiko mai na Radio Bula Duavata. E dua na turaga sa da baci vakarau meda veitalanoa vata kaya ena yakavi vinaka nikua. Eda sa raici ira ni keirau sa mai toka vata tale ena dua tale na yakavi ni veiqaravi. Keirau a toka vei Bo ena macawa sa oti. Ia rau a veiqaravi toka kina kei Una. Au kila ni ra sa veitalanoataka yani, sa ra lai kila na ika na cauravou kei na veitalanoa lalai tale eso ka semati tiko kina na veitalanoa ena macawa sa oti. Au taura na gauna vinaka meda, taura vinaka na gauna oqo meda vakabula tale mada ki na noda qasenivuli ni tovo kei na vuli vosa, Vuniwai Paula Qereti. Keimami vakavinavinakataki na Kalou ena vuku ni nomuni bula. Vakatalega kina nomuni rawa ni solia tu na nomuni gauna. Au kila ni o ni turaga osooso sara ena vuku ni veiqaravi o ni tiko kina mai na noda vanua lomani o Viti. Kemuni au kila ni sa vakadidike tu beka ga ena siga kei na bogi. Keimami sa vakamalua vakalevu ni rawa ni daru mai veitalanoa tale ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka turaga qasenivuli. Sa bula vinaka turaga tau, vinaka vakalevu a veisureti. Sa a vica siga vinaka tu na draki, cila tu na siga bau katakata mai, nikua sa qai lesu tale kei na tau ni lagi, kei na vakaliwaliwa, kei na alialiwa, kei na driwadriwa. Sa, io, ke mamale mai na noda vanua lomani o Viti na gauna iai, e se vakilai tu ga kina na batabata se na, ratou dau tukuna mai na loma ni tebara na drika, e? Drika, sudrika sala. Io. Sudrika sala. Ke mamale nomuni nanuma toka sa na qai velevelei oti ena gauna cava? Na Oi, au sega ni dau ni draki turaga tau, au sega tale ga ni veli. Tukuni tiko ni dau kila tiko na draki, na draki na veli. Ko ga au sa na biuta mada ga na taro qo, me vakadewataki mada vei ira na dau ni draki. Ia. Sa da kila tiko ni vula i Liliwa, e vula i Vila, na yacana tiko. Ena gauna ga sa na qai vaka me se tale kina na drala, a da kila ni sa na veisau tale na draki me sa draki vinaka, me vula i kawakawa, vula i kuita. Ia, sa da kila tiko ni sa na veisau tiko, sa na katakata tale mai. Ia, sa vinaka, au kila ni macawa sa oti ni drau veitalanoa tiko kei Una ena vuku ni ika na cauravou kei na veitalanoa tale eso. Kau ni vakaraitaka ni na siga vinaka nikua, meda na veitalanoataka kina. Kedatou sa da kila tu na veitauvutaki. E levu sa taura tu ga na veitauvutaki lewe levu. Ni au gone ga ni yasayasa vaka-Ra, au tauvu kei na, sa da tauvu kece tu ga. Dina ga ni o ni vakaraitaka tiko ni sega. E dua ga na koro kei na dua na koro. Baleta ga ni sa matau tu, e? E tau, bula vinaka, sa tau taucoko ga na yasana o Ra, yasana o Kadavu, yasana o Nadroga, yasana o cei tale, o na Ra. E via va tu vaya, baleta ga ni sa matau tu beka ga mai na gauna beka e liu, e? Sa lako tu kina na veitalanoa ya. Ia, totoka nikua, ena dua na nodratou yanuyanu, noqu bubu kei na noqu tutu mai Beqa, e? Na yakavi vinaka nikua, o ni vakaraitaka me na tekivu na nodatou veitalanoa, oya na veitauvutaki o Beqa vata kei Lakeba. Au kila na mai rube toka i kea na veitalanoa ena macawa sa oti. Sa nu vakamasuti, nu kerei, nu lea talanoataki ni rau mada ga na yanuyanu e rua oqo, kei na kena tawani, kei na kena veiwekani, me yacova ni ra lai veikacivi tiko qo na veitauvutaki se ra vuvata beka vakaivei. Da rogoca. Sa donu. Io, vinaka vakalevu sara, lelevu era dau taroga tiko, e. Era qai dau kaya tiko, e, ni o Lakeba e veitauvutaki tale ga kei Noco. Na cava na kedrau duidui? Ia, kena imatai, na veitauvutaki kei Noco, e vaka vei au e viavia vou vei rau na veitauvutaki. Ia ka dina, e veitauvutaki kei na Tui Nayau, koya lako mai Nayau ka mai sau kei Lakeba. Au sa talanoataki na oti na macawa sa oti beka se macawa ni mada. Io, na veitauvutaki kei Beqa, e levu tu na kena talanoa. Koya. Ia, Au sa na tukuna mada e dua, e dua a vola o Misi Okata, o Misi Okata na turaga ni England, dau vakadidike ena itukutuku makawa, o koya na isevu ni qasenivuli liu ni koronivuli yasana. O Lakeba, o Lau, vosota mai Lakeba. Na provincial school, e? Qori, io. Ko na isevu ni kena qasenivuli, Misi Okata, turaga ni Igiladi, e kau vakaHoladi, na da kila mai na yacana vakavalagi Hocart, e. Hocart. Qori sa tiko ni kawa ni Holadi, io. Io, a qasenivuli mai na kena tauyavu na koronivuli yasana mai Delana mai Tubou. Sa qai sosomitaki koya me qasenivuli o Ratu Sukuna. Rau veikilai vinaka kina kei Ratu Sukuna. Io, nona tiko mai Lakeba, e levu nona vakadidike baleta na itovo, na itukutuku makawa, kei Lakeba, kei Lau taucoko. Kena ibalebale levu na ka eda rawa ni vulica mai na ivola, qai tabaka o Misi Okata, tabaki mai Honolulu, ena tabana ni iyaya maroroi mai Honolulu, Hawaii, na yacana na Bishop Museum, e tabaki kina na nona ivola. Ia, e dua na ka e kaya o koya, o koya sega ni dau tukuni tiko ni o koya na dau ni tukutuku makawa, e dina, ni sega, o koya na dau kaya tiko, e kaya tiko, qai cavuta e dua na yaca ni turaga ni Lakeba se i vei. Ia, e dua ka kaya kina, tukuna, e dua na turaga ni Lakeba se Tubou, a tukuna vua ni o Tui Lakeba, na ka ga sa macala ni veiwekani kei Beqa e sega ni Tui Nayau, e Tui Lakeba se Tui Lau. Ia Tui Lakeba vata kei Tui Lau dau vaka me, e so ra kaya tiko ni dua vata ga na turaga se na vu o Tui Lakeba vata kei Tui Lau. Na yaca ruarua qori sa sega. Tui Lakeba sa sega, Tui Lau a qai buli ga, vaka me vakabulabulataki me baleti Ma'afu. Oti qai vakabulabulataki tale ga me baleti Ratu Sukuna, baleta ni vasu i Lakeba. A qai soro vua me vaka koroi ni veidokai se tutu dokai ni veidokai na Tui Lau. Ia se, na Tui Lau makawa sa sega. E yaca ni vu, e. Io. Qai dua na kena italanoa, biuta mai o Misi Okata, kaya o koya, dua na turaga ni Tubou e kaya vei au ni dua na luve i Tui Lakeba, e gone yalewa, qai kaba i Vunimaba, kaba i Vunimaba, oti qai, e yacana beka e volai tu, e volai na yacana o Raluve, sa, vei ira ga na gone yalewa luve ni turaga, e Raluve kece, ia Raluve qo qai kaba i Vunimaba, qai vuka, tevuka tabana, sa qai vuka, oti sa qai tau i Beqa, nona tau i Beqa, sa qai radji ni valelevu mai Beqa, qai vakakawa kina. Koya ga ratou vaka me veitavaleni kina o Tui Lakeba vata kei na luve. Tui Beqa e volai tu na itukutuku, e sega ni dua tale ga, sega tale ga ni dua na Tui Beqa, e tiko ga na Tui Sawau vata kei Tui Raviravi, era veiliutaki tiko mai Beqa. Ia na dua na kena italanoa rogoca o Misi Okata. Io, dua tale na kena italanoa e tiko, tukuni tiko ni dua tale ga na Tui Lau, se Tui Lakeba, ia e dua vei iratou na vakaitikotiko mai Kedekede, na koro makawa mai Lakeba. A qai dua na luvena, qo, na vosota, na talanoa qo au rawa ni vakamatailalaitataka ena macawa qo, ena vanua sa yaco kina qo, a qai dua na luvena, na yacana o Saroi ni Cava. Se au cavuta cala beka, Saroi ni Cava se Saroni Cava. Ia, turaga qo, a qai mai Kedekede. Mai Kedekede, io. A qai dua rau veivala tiko beka, e kainaka tiko ni dua na nodra koro makawa o Vagadra. Levu tu na Vagadra na veiyasai Viti, dua tale ga tiko mai Nadi. Io, Vagadra mai Lakeba, qai vala kina na Rika Turaga, me vaka tale ga vala mai Nayau. Qai sega ni vakabau kina me sa Tui Lakeba se Tui Lau. Sa qai lako o koya na turaga qo, qai vica na yanuyanu e lako kina, e lule beka se leva, ni sega ni vakadonui me sa isosomi ni Tui Lakeba se Tui Lau, sa qai lako i Gau, e lako i Nukui, Rewa. E lako i Matuku beka, ka kece qo, au yalataki na macawa mai qo na vakamatalailaitaka. Ia tini ga i Beqa. Oi. Turaga na Tui Lau, io. I Dakuni mai Beqa. Mai Dakuni era kila vinaka, au se vosa, au sega ni taura vaka na kena italanoa matailalai mai Dakuni, au na vaqara mada, vaka vei au e tiko dua na vanua. Ia, mai Dakuni qai tiko kina na Tui Lau qo. E tiko na nona mataivalu. O Saronicava. Io. Nona lule tu ga sa lako sara tu, lai tini vei iratou na tutu mai Dakuni mai Beqa. Io, sa tini ga i Dakuni mai Beqa, io. Nona lai tini tu ya baleta dua na marama se nona lako tu ga, lako tu ga. E lako ga, e kana ke tiko ni lako na ivalu. Oi. Lako na ivalu, io. E, kauta sa lai boka ke dua pu. Era qai veiravu wavo ke, yaco i Nukui, qai yaco i Beqa, i Dakuni Beqa, mai Beqa sa qai, era, o kati koya me sa Tui Lau, mai Dakuni mai Beqa. Dua sara tiko na nona yavu ni vale, se kilai tiko ga nona koro ni valu. Dua tale ga na vatu levu e tiko mai Dakuni me yacova nikua, vosota au sa guilecava na yacana taucoko, e vaka me, e yacana o Vatu Kaci ki Lau, se dua na yaca vaqori. Vatu Kaci ki Lau. Dua na yaca vaqori, io. Ni turaga qo e dau tu kina me kaci yani ki Lau, sa macala ga ni sega ni rogo, ia vakaraitaka na nona isema vata kei Lau, ia. Veivanua beka e ravuravu kina, qai dua kina watina, dua kina watina mai Beqa, koya ga o ratou na luvena, ratou vasu i Beqa. Oi. Sa qai wili kina. Baleta na veitavaleni, nanuma tiko na veitauvutaki vakavanua, e vaka na veitavaleni vakaveiwekani. Koya ga ra vei, vaka me ra vei, dau veiwali, dau veilomani kina na veitavaleni kei na veitauvutaki. Dua na luvena kainaki tiko ni a lai tu i Nakasa. Me vaka au kaya tiko, au na vaqarataka na kena itukutuku matailalai au taura mai na Saqalau, mai Lakeba, au na qai talanoataka vakamatailalai. Ia, ena macawa mai qo, ia, na turaga qo a qai mate mai Dakuni. E mate mai Dakuni. Nona mate mai Dakuni, qai bulu. Qai kainaki tiko, e sega ni macala ga na veivanua e bulu kina, sega ni macala se ra kila tiko na kai Dakuni nikua se sega. Io. Nona bulu, qai dua na gauna era lako mai eso na kai Toga, kai Toga mai Lakeba. Ra rogoca na kena italanoa. Era ga, e se Dakuni lotu, gauna ni veivaluvalu oti, rogoca na kena italanoa, era qai mai vaqara na kena ibulubulu mai Dakuni. Qai kainaki tiko na nodra vaqaqara qo ra kelia e dua na ikeli balavu mai Dakuni, e kilai tiko ga ni nodra ikeli na kai Toga. Era qai kunea? Au vakabauta ni sega, sega ni ra kunea na kena ibulubulu. Io, au na vaqaqa, macawa mai qo me qai talanoataki na kena matailalai. Ia na kena matailalai vakacaca mada. O koya mai Kedekede. O Saronicava, e? Kei na nona isema. Ke malo ni vakaraitaka tiko ya, ni sa cavuti tiko na veitauvutaki o Beqa kei Lakeba, ko sa rabailevu tu ena gauna oqo. Io. Io, ni cavuta ya, ke bale o, ni cavuta ya, ke bale o Dakuni beka ga kei Tubou se. Io, vata kei na vanua ra vu mai na, sega ni Tui Nayau, na vanua mai Lakeba, era vu mai vua na Tui Lau kei na Tui Lakeba, vosa tou raica mai na kena ivola tiko mataqu, era, na vanua e veiwekani dina se veitauvutaki dina kei Beqa, e tolu na vanua mai Lakeba, dua o Narewa Damu kei Taqalevu, Tui Tubou, mai Tubou. E yabaki ra vanua makawa mai Lakeba, vata kei Nasaqalau. Baleta ni o ratou ya, ratou vu mai na Tui Lau se Tui Lakeba makawa. Na vanua e lako kina o Saronicava, e volai tu qo mai Matuku, Gau, Nukui, qai tini Beqa, mai Dakuni. Mai Dakuni ga qai buli kina me Tui Lau, e bali kina, bulu kina me yacova nikua, e tiko tale ga na vatu gona, Vatu Kaci ki Lau beka na yacana. Vatu Kaci ki Lau, e? Kena ibalebale na nodra sa lai bulu sara ga i kea na turaga levu qo, ko sa qai semata na veiwekani ya mai Beqa, ka o ni vakaraitaka qori mai Dakuni kei ratou mai Lakeba. Na vanua era veiwekani. E so mai Lakeba. E so mai Lakeba. Ia se bera ga, o ni vakaraitaka qori me na qai vakadeitaki vakavinaka sara ena italanoa me baleti Saronicava, ena qaqa mai Kedekede, ena macawa mai qo, ia, na levata kina ga ni toso li kina itutu, Sa mani gole ki Matuku, lai yaco sara i Dakuni, lai kunea tu kina na nona vakacegu kina marau. Baleta sa lai dua tale beka ga kina nona marama. Sa lai tukuna. Sa lai wele mai Beqa, io. Sa rauti au vinaka sara ga ena yanuyanu vakaturaga i Yei, vaka toka ya, e? Iko kaya tiko qori, Tau, ni dua ga na marama, au sega ni vakabauta ni dua, e. O ni era turaga i mada, e? Era ni vica tu i mada. Na nomuni vakadikeva, na nomuni vakadikeva tu mada ga o ira na turaga i mada, me vaka ni vakaraitaka tiko dua na gauna ya. Ni daru toso yani vakalailai, baleta ni vakaraitaka kina. Na qai vakadeitaki vei keimami na veitalanoa, na yabaki mai qo me sa yawa tale ena macawa ka tu mai, e. Ia, ni vakaraitaka tiko qori ni vakataki sara cava, e. Na turaga levu qo, e sega wale ga ni dua watina, e sega wale ga ni lai dua i Beqa, e. Ni vakaraitaka na gauna ni cabe mai ni lotu. A viavia dredre nodra vakaio na veituraga bale kei Viti, baleta na lotu e vinakata ga me ra yadua, e. E, yadua ga. Ia. Nomuni, kena iyalayala. Ia, na kena iyalayala, e. I mada se kua ni kocokoco, kua ni levu, e. Au mo vakadidike voli. E dua na turaga sa bau levu taudua watina, vakaivolataki na turaga beka mai vei. Kevaka o ni Au sega ni rawa ni yalataka qori, ko ga au kila ni bau levu nona o Rokoului. Na turaga Tui Nayau? Turaga Tui Nayau. Nodra itubutubu turaga, o Ratu Mara, e? Oi. O ni tubu turaga, io. O Ratu Tevita. Ia, sa gauna ni lotu. Sa gauna ni lotu, io. Ia. Au kaya ga, au sega ni kaya ni levu duadua, baleta au sega ni kila. Ia. De so e siviti koya. Ia. Io, koya kilai vei ira mai Lakeba, ra nodra kila, no, ra kilai koya. Sa macala ni sa yali makawa, sa yali beka na 1950 vakacaca, se 60 vakacaca. E vakaraitaki na iyaloyalo makawa, kila na iyaloyalo makawa, baleti rau na cauravou mai Lakeba. Nona iyaloyalo ka na two men of Fiji. Baleti rau, io. Na two men of Fiji. 1950 vakacaca. Kila na iyaloyalo, yaca ni iyaloyalo qori? Two men of Fiji. Ko beka? Qori. Ko sa, kila sa sarava oti. Io. O sarava sara, Richie, iyaloyalo. Ia. E vakaraitaki kina o Rokoului. Ia koya e kilai mada ga vei ira na se kilai koya, sa bula tiko nikua, dua na gauna au a vakadikeva, qai kena isoqoni e 20 vakacaca. 20 vakacaca na watidra na turaga levu qo. Io, sega ni dua vata ga na gauna. Ia mai Lakeba ga se ra veimarama bale mai na veiyasai Viti? Sega, e so mai Lakeba, e so mai na veivanua i Lau, e? Oi, na veivanua ga mai Lau. Vaka vei au mai Lau, au sega ni vakabauta ni a dua mai taudaku ni yasana ko Lau. Au sega ni vakabauta, au rawa ni vakadeitaka tale ga. Vosota, au na sega ni rawa, baleta sa, au sega ni via siusiu mai au cavuti ira taucoko. Ia na ka ga era kaya vei au mai Lakeba, ni ra le 20 vakacaca. Sa dina. Ia na gauna oya, ia, me vaka ni vakaraitaka tiko ga qori na vuku ni vakasama oya. E levu sara na ka se yaco tu na gauna e liu, daru a rai lesu tiko. Au kila ni a tobo kedaru na gauna, dua na gauna daru a veitalanoa tiko kina oya. Ni dua e taroga mai vei au, qo ni sa tomani tiko na nodaru veitalanoa, sema tiko i Lakeba, kei na noda bula ena gauna oya, ni se bera ni cabe mai na lotu, ni vakaraitaka, ratou kauta mai Toga, na kena italanoa, tukuni ni ratou dau kaya tiko, au pu mai Ono-i-Lau. Keimami a cabe mai liu vei keimami a lotu. Oi, ia keimami kila ga mai Lakeba. Vala tu kina so a veitalanoa, e. Ia sa da mai tu ena loma ni lotu ena gauna oqo. E dua e tukuna ni o ira na kauta mai na lotu, era qai mai vakararamataki keda ena vuku ni vakasama ni vuli kei na isulu. Ka era sa boroya tu ga dua na iyaloyalo ni o keda sa da butobuto ca sara tu ga. A qai dua e vola tiko dua na itukutuku, o nanuma kevaka o na rawa ni vakararamataki keimami kina. E tukuni mada ga, ni se bera mada ga mai na lotu, o ira na turaga taucoko ni Viti na gauna oya, era sa cilivi tu, which is dua na ivakaraitaki mada ga ni rarama ya. Oi, io. Ena vuku ni vakasama, e levu na ka era vakayacora tu. E tukuni ni, e so e tukuni keda sa kana tamata tu ga ka laurai tu kina ni butobuto, e. E qai tukuni ni rarama, ni rawa ni vakararamataki keimami mada na vakarorogo. Butobuto dina tu o Viti ena vuku ni vakasama era qai mai tukuna ni keta sa duatani sara tu ga mataqali. Vaka me sa ruatani sara tu ga na vuravura era tukuna. O ira taucoko a weta tua kei na weta pui mada. Era sa tu sara tu ga na butobuto. Sa qai lako mai na lotu, sa qai mai vakararamataki keda. Ia so era vaqo, sega. O ira sa rarama tu, era kila vinaka tu na nodra itovo vakavanua ka taucoko vaka mai. Io, io. Io, e rua beka na tabana, e tau, ni sa, e dua na yasana na ka era kaya tiko na italatala, kaulotu, ni vanua butobuto e Viti, e baleta ga na veivaluvaluti, na veikanikani, nodra vakamatei na vakaloloma kei ira na yada, e so na itovo qori, ia, ena gauna vata ga, levu vei ira na italatala era vola ni ra qoroya na so na itovo vakaviti, me vaka na veilomani vakaveiwekani, dua qori. Era kaya, era ka dau vola tiko, na veiwekani, da kaya mada vei ira na gone, na veilomani vei ira na gone, e sivita sara na mataqali veilomani e kune mai valagi. Na nodra lomani se na nodra maroroi na vulagi. Ia, e dua na ka era dau qoroya tiko na italatala, era kaya, e sega sara ni dua na vanua mai valagi au nanuma tiko me siviti ira na iTaukei i Viti ena nodra dau maroroya na vulagi. Ia, e vica na ka era kaya tiko e rarama kina. Vata kei na nodra doka, na nodra vakarokoroko, tovo ni vakarokoroko, na nodra rokovi na turaga. Rokovi tale ga na vulagi, ka kece qori era dau kaya tiko ni ra madua tale kina. E sa, ni sega ni ka kina na itovo mai valagi. Ia ka na kedra imele ga, ko ga da kaya tiko na veivaluvaluti, na veikanikani, vata kei na nodra vakamatei na malumalumu, da kaya tiko ni so na turaga se na marama ra sa qase malumalumu ra dau buluti rawa, ni se bera ni cavuka na icegu. Vata kei na nodra kunati na marama yada. Era kaya tiko ni oqori na ivakaraitaki ni tovo butobuto. Oqo ni tiko ruarua kina, e? Tovo butobuto kei na itovo rarama. Sa vinaka, vakavinavinakataki tiko na noda veitalanoa ena yakavi vinaka nikua, sa totolo tale tiko ga vei keda na toso ni liga ni kaloko, vo 25 na miniti me 5 na kaloko, da vakavinavinaka tiko, me 6 na kaloko, ni vosota. Vei noda qasenivuli ena yakavi vinaka nikua. Ia, da tiko na vuku ni vakasama oya, na vuku ni veitauvutaki ya mai Beqa, vakatale kina vei iratou na wekada mai Lakeba. Au kila ni e lelevu sara tu na vakasama oya, ni sa dau taurivaki vakalelevu tu ga na macala ni veitauvutaki oya. Ia, e qasenivuli, au kaya mada ga na nomuni dau vakadidike voli ena veiyasai Viti, bau dua na gauna, vaka mo me so era dau kaci yani, bula vinaka tau. So e sa bai vinaka sara ga mai. Sega, kedaru daru sega ni veitauvutaki, kedaru veiwekani. Qo, io, vaqo, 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 vaqo. Ia. Na tiko na vuku ni vakasama oya, au via ladeva e dua na vakasama vakaviti, ka dau tukuni vaqo ni ra dau veiqitori vakalevu na veitavaleni ena vuku ni veiwali, kei na veiqitori. Na itovo ya e tovo vou, baleta so e tukuna na veitavaleni dina ena gauna e liu, e dua na ka na nodra dau veirokovi, e rawa ni ra qai lai, vica ga na kena mala ni vosa me viritaki mai, me so ga kina veidredrevaki lalai, sa mai oti sara yani. Me vakatautauvatataki kei na so na veitavaleni sa lako tu na gauna oqo. Sa ra tukuna e dua na kena vosavosataki, sa vaka sa dau lai dradraluka tale so na ivakarau ya. Ia, e sa dau yaco tu ga mai liu, se dua na itovo vou a qai mai tomi koso i loma oqo. Se cava beka e lai vakavuna me sa dau lai vala tu kina na veiqitori vaya ena so na veiyasai Viti. Na vale, taro vinaka sara ga qori, nanuma tiko, matai, se rua beka na ka me nanuma tiko. Dua, matai ni tiko na, rua na ibalebale ni veitavaleni. Rua na kena ibalebale. Dua na noqu tavale, na luve i noqu momo, se luve i noqu nei, e? Qori noqu tavale. Keirau veitavaleni. Io. Dua tale, keu vakawati, ganei watiqu, Ia. E tavalequ. Tavalequ. Ia. Ia, e sega ni tautauvata, baleta na kena imatai, e sega ni roboti Viti. E sega mai Vanua Levu, Taveuni, Vanua Balavu, kei Oneata. Na cava, na veitavaleni? Io, me luvei, baleta mai Vanua, sega, au sega ni macala se Vanua Levu taucoko, vakabauta, levu na vanua mai Vanua Levu, mai Taveuni, Vanua Balavu, kei Oneata, na ganei tamaqu, e sega ni noqu nei, e noqu nana, noqu na, e tinaqu. Oi. Kena baba na luvena, e sega ni tavalequ, e ganequ. Sa dina. Ia. E wase rua kina o Viti, e? Na veivanua sa cavuta qori, Vanua Levu, vakabauta ni o Vanua Levu taucoko. Nikua sa veisau tiko vakalailai, io, so na vanua mai Vanua Levu sa sega ni muria, era sa muria na itovo vaka Viti Levu, e? Io. Ni o na dewa i, ia na veitavaleni vaqori, me luvei nomu momo, se nomu nei, na baleta na veivanua au kaya tiko qori, vaka mai Taveuni, na ganei tamaqu, e sega ni noqu nei, e sega ni vugoqu, keirau veitinani. Keirau veitinani, e noqu nana. E, kena baba na luvena, kevaka e yalewa, e ganequ. Keirau veitabui. E vaka tale ga kina na ganei tinaqu. E sega ni noqu momo. Ganei tinaqu, e tamaqu. Kena baba na luvena. O vosota, sega, ko qori sega ni dina. E tubuqu, vosota, e tubuqu. Vuli tiko vakatubuqu. Baba na luvena tale ga e sega ni tavalequ. Na veivanua qori, Vanua Levu, Vanua Levu, Taveuni, Vanua Balavu. Ena gauna ga o sa vakawati kina, sa qai dua na tavalemu. E sa qai kona, sa qai tava, ganei, vaka me cava qo. Io, ganei watimu. Io. E sa qai, e kona tavale dina ya. Io, e sega ni rawa ni dua e tavale dina, dua e tavale daidai, e sa duidui ga na itovo ni vanua, e? Ia, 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 koya qori e roboti Viti taucoko. Ni o vakawati, ena tiko na nomu tavale. Ia, karua beka ni ka meda nanuma tiko, e duidui na noda itovo na veivanua, e au sa kaya oti qori e dua na duidui ni balebale ni veitavaleni, e? Ia, e duidui tale ga na kena itovo, e? E dua mada ga au kaya tiko, kevaka o vakawati, na ganei, e vosota, na taci watiqu. E noqu cava? Na taci watiqu. E noqu cava? E so na vanua, e veiwalitaki, keirau veiwali. E vaka me tavalequ tale. E so na vanua, e dredre, vakabibi, au vakabauta ni ka dina qo mai Kadavu, kevaka wili me nomu daku. Ia, nomu daku qori sa, e drau veitabui. Ia. So e veitabui, so e veivosaki, e? Vaka sa, e duidui na vanua. Duidui na vanua. So na veidakuni era rai mai na mawi, e koya qo e vuki na matau. Io, e donu. Ia, ia, na duidui tovo ya ni o ni vakadikeva, e va tu ga mai liu, se a dua tu ga na kena ivakarau, sa qai mai veiveisau tiko i muri. O ira na veidakuni era sega ni veitalanoa. Naka, au na dikeva qori tale ga na, me lewe ni noqu ilalakai, se lewe ni noqu noke, dina au sega ni dau qoli, au sa na cavuta vakaivosavosa, me lewe ni noqu noke mada mai qo. Au na vakadikeva se au vakabauta ni itovo makawa. Ia au na wilika nodra ivola na dau vakamacalataka na itovo, na kena imatai, na matai ni vola au na rai kina, e dua na ivola, e vola na italatala Misi Wiliame. Thomas Williams. Ia. Vola e dua na ivola na yacana Fiji and the Fijians. E vakamacalataki kina na itovo vakaviti ni daku ni lotu. Ia. Qori na ivola 811. Ia tiko tale eso, vaka na ivola i Misi Okata, au sa talanoataka oti qori ni o koya sega ni vakadidike wale ga mai Lau, vakadidike tale ga mai Vanua Levu, Lomaiviti, Kadavu. Cakacaka e Misi Okata, qai dau taleitaka o koya vakalevu na ivakamacala ni tovo ni veiwekani. E, tovo ni veiwekani, ko vakaraitaka tiko ya. E na, o Civi, ke o vakaraitaka, ni vakaraitaka mai qori ni na qai vakadeitaka, vaka na veidakuni, e. E so na veidakuni e veitalanoa ga. E so, e sa koya ga, sa sega tu ga na vosa, sega na lai tu vata tu ni curu mai na dua na yasana e dua, dua e sa saga ga, sa lako sara ga i tuba. Au dou qai vakasamataka tiko, o cei vei rau qo e tovo dina, o cei vei rau ko sa qai mai tomi loma. Au vakabauta ni vei kemuni na veiwekani. So na veidakuni, gauna mada ga qo da dau raica, e. O au mada ga kei na noqu daku, mo tukuna ni vei kemuni keirau a veitalanoa. Dau vaqo vei au noqu na mai Ono. Sega, keimami sega ni kila tu na veitabu iqori, keimami veivosaki ga yani. Ia, dua na yasana, e? Io, dina qori mai Ono, io. O vaqo, keimami sega ni dau, o ira neimami tabu. Oi. Io, au dau qai vakasamataka ni sa veisola tu na mataqali tovo ya, sa vaka e rua tu, e? O vaqo, o qai tarogi qasenivuli mada, o cei vei rau e qai mai tovo vou tiko i loma. Me rau veivosaki, se rau, me rawarawa kina veitaratara, se a dodonu me va tu vaqo. Au kila na rawa ni dua sara kina veitalanoa vinaka ena macawa ka tu mai ni na qai lai veivakadikeva tale tiko mai. Ia, e so ga na vanua e lako tiko kina na veitalanoa ena gauna oqo. E so sa qai dau lai veiwalitaka tiko kevaka e sa va tu vaya, e. E rua mada ga na vuku ni vakasama mada ga ni veivugoni. Ni vosota, e rua mada ga rau sega ni dau veitalanoa, me rau qai tiko vata e dua na loma ni vale. Qai dau veiwalitaki tiko, io. Sa na qai vakacava ke sa kama na vale? Ni rau qo rau sega ni veitalanoa. E cava, dua sa na qai lai tukituki tu na lalaga ni vale se cava? Se na qai kaila tale tu vakababa. Io, mudrau. Sa drau gole i tuba, e, ni e va tu vaya, ko beka ko sa qai lai lako tu kina vakasama. Sa qai lai buli kina. Oi, sa vinakataki me rau sa veitalanoa ga. E, ko koya beka ya, e? Baleta au qai dau Dua mada noqu talanoa ena tabana qori, Tau. Io, koya. Sega mada na rogoca mai vei na italanoa qo. Da kila ni dredre na veiganeni, se vaka, vei keimami mai Lau e yacana tiko na veiwekani, mai Kadavu noda weka, e? Io. Dredre na veivosaki, ka na gani, tai? Io. Italanoa ni au rogoca e dua na vanua, ni sa mai lesu mai na teitei dua na cauravou, caka na ka, vakarautaki na kena vasigalevu, ia, veiqaravi duadua ga na ganena. E, vaka me sa vakarautaki na vasigalevu, o ka, o ganena e dabe galugalu tiko, ni kana tiko o cauravou, ia, o sa qai ka, raica tiko na cauravou, e via vakamasimataka na kena. E sega ni raica na masima. A qai lomaleka, mo tukuna vakacava, me dua na masima, me dua mai na masima. A, gauna sara ga qori, takoso mai na dua na pusi. A kaya tiko na cauravou qo, i pusi, au kere masima. Sa caka tale tu so na kena, sa vababataki tale tu na veitalanoa, e? Sorry. Ia, ia sa leci qo, sa qai lai, e, au kila ni a qai sega ni lako na pusi, e, kevaka e pusi vuku beka ena valata, e. Ia, sa qai lai rogoca ga mo ganena beka, sa qai kauta mai na masima beka, e. Sorry, sa macala ga, e sega ni rogoca na pusi. Rogoca ga, rogoca na nona weka. Ia, rogoca na nona weka. Sa qai kauta mai, e. Ia. Isa na noda itovo, e. Au qai vakasamataka, e, qasenivuli. Sa na vakacava mada na noda itovo, me da vakamuria sara tu vakavinaka ena gauna oqo. E dua e tukuna vei au, kila na cava? Sa na kauti keda sara ga i muri. Au vaqo, baleta? Tukuna o koya, baleta na kena balavu. A? Vaqo o koya, kevaka mada ga mo na vinakata e dua na ka ena dua na vale, ena sega ni rawa mada ga ni o kaci bale. Gauna qo sa rawa ni kaci, tavale. Sa da lako tu ga ni vaqo, yaco tu ga ni na nodratou mata ni vale, sa rawa ni kaci, tavale. E liu, e, o na lako mada yani. Io, au rogoca na nona vakamacala. Io, o na lako yani, o na tama mada yani, se o na vaobobo. O sa na qai cavuta tu, e. O yau, ka na veimataqali vosa, e. O yau saka au gole tu ga mai, kerea tiko mo nana me, ke rawa ni dua mada yani vakalailai na masima. Oi, oi. Ia, sa na qai soli mai na masima. Oti sa na qai baci cavuta dua na vosa ni vakavinavinaka mo vaobobo tale. E, tukuna, Magiti. Ia, au qai vakasamataka, e rairai dina. Na nona vakamacala o koya. Ia, e dua na yasana. Au lai vaqo, sega. E, kevaka sa ra rawa ni ra cakava e so na matanitu lelevu ena noda vuravura, era se maroroya vinaka tu. Ke bale na vuku ni vakasama, baleta e tukuna o koya na toso ni gauna oqo sa rui totolo. Kevaka tou na va tiko vaya, tou na bera vakalevu. Na cava nomuni rai ena vuku ni vakasama ya? Au dau kaya tau, meda vaka au kaya tiko na matanitu lelevu tale ga e tiko na nodra itovo mareqeti. Era sega ni dau wilika se vica na kena isau. Au raica mada na veibuli vakatui mai Igiladi, Lodoni. Yabaki ga qo, e? Milioni vakamilioni e vakayagataki kina. Ia. Kedra isau na sotia era yadra tiko. Ia. Na isau ni sulu. Nodra ivodovodo na vulagi. Cava sotia, e milioni vakamilioni e vakayagataki na veibuli vakatui vei Charlie. Dua na kena yaga vei keda. E sega ni dua e rawata kina na kena vakasigalevu. Vei keda mada, e? Ia, eda taleitaka. O ira na vuna eda cakava tiko, e vinaka vei keda, e? E vaka tale ga kina veibuli noda vanua, a cava eda dau via buli ira na noda turaga, ena so na vanua, so na vanua era sega ni dau buli na turaga, era dau gunu ga, e? Io, a cava eda vinakata me caka kina veibuli. Baleta e dua e vauci keda, e vakadei ni veiwekani, se da sotasota tale kina. E sega ni dua na ilavo eda rawata kina, sega ni dua na kakana eda rawata kina, sega ni dua na iyau eda rawata kina. Ia dina e tiko na iyau, na iyau e cowiri. E qai lailai. Sega ni toro tiko kece kece, e? Io. Na masi, na ibe, na cava, era vabulabulataki kina na cakacaka vakavanua, me vaka na tali ibe, kei na samusamu, na kesakesa, cava oti. Tiko na kena yaga qori. Eda raica tiko, ia na noda bula, kevaka e sega qori, a cava na kena yaga na bula? Eda kana ga, da cakacaka oti, sega. E sega ni kamikamica kina na bula. Kevaka da vinakata tiko me da kana, io, da moce, io, da veiwekani, io, ia me kamikamica tale ga na noda bula. Ia na masima ni bula. Masima ni bula, oya na noda itovo. Io. Kei na ivakarau ni bula koya e caka tiko qo. Io. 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 E tiko na vuku ni vakasama ya, e levu e tukuna vaqo. E so na ka, me vaka da sa yaco tiko mai na gauna qo, me o ni duavata na vakasama ya, me da sa vakarawarawataka so na noda cakacaka ni oga na iTaukei. Dua sara ga qo, so sa tukuni. Vaka ga dau vala tu mai vei kemudou mai Lau. Baleta ga ni sega katu ni wai liliwa, ko tua e mate ga na mataka. Sa lai biu tale kina lua na siga levu se ka yavi, oti sa vala sara. Io. Ia, ni sa dau vala tu. Vata ga, baleta beka ga ni se sega tu kina katu ni wai liliwa, e? Ena vuku ni vakasama mai. So era qai, ia, na gauna qo e levu tukuni sa da vakacadrava tiko mai dua na mataqali draki ni bula. Sa tukuni vaqo, sa vaka mai vakadravudravuataki keda. Io, e levu era tukuna, eda vakamuria sara tu ga kina na noda itovo. Lako mai dua, tuberi dua kamunaga, rua, tolu, va. Sa vakapetelei a kamunaga. Era qai tukuna ni sa lai cava tiko na soqo taucoko ya. Sa tamai lesu tale tiko ki na itekitekivu, e. Sa qai tale, era sa lako, era lai marautaki na nodra iyau, era sa kana vinaka. Ia. Na cava nomuni rai? O ta kemuni o ni qasenivuli tovo kei na veika vakaviti, kemuni o ni dau saga me vakamareqeti taucoko. Ni da sa toso mai qo dua na senitiuri ni bula, sa totolo, levu era tukuna, sa dredre tale tiko ga bula. Na cava nomuni nanuma, sa na yaga me na musu sobu so na veika o ni dau tukuna qori me da vakamareqeta se sega? Ia, e taro vinaka, qori dau vakavure, veivosaki, veidre, ena, e sega ni ka vou, e veidretaki tale ga na gauna makawa. Ia, so ra qai vaqo, e? So ra qai dau tukuna qasenivuli. Koya ga rawata valata. E vei iratou ya, e vakamacala mada kina. Io. Sa, au duavata kina, au duavata kina. Koya rawata valata, io. Sa baleta gona na, e sega ni, na noqu rai mada vakalotu, e sega ni buli keda na Kalou me da cakacaka tu ga, e buli keda me da marautaka na bula. E dina e tiko na ka eda dau tubu koso, na leqa, me mataqali leqa, sa da kila kece. Io, kevaka e tiko na ka me marautaki, me da marautaka. Ya na noqu rai. E sega ni kainaki me lavo e vakayagataki ga ena cakacaka, e vakayagataki na kakana, e vakayagataki ga na kakana wale ga se ni aya ni vale, se cava. Na ilavo me da vakayagataka ena noda marau kei na noda veivakamarautaki. Baleta na marau tale ga e dua na tiki ni noda bula. Ni da soqo, eda marau. Da soqo eda marau, e? Soqo mada ga, soqo mada ga ni na putu, e? Soqo mada ga na somate. Ia. Eda marau, baleta eda sota tale vakaveiwekani. Kena ibalebale o ni sa vakaraitaka qori, kevaka ga ko rawata, ia, e rawa ni ko valata vakavinaka, e. Ia kevaka ga sega, sega. Ia baleta levu sa rawa ni dau dreta tiko mai na vakasama oya. Rua ga na taro leleka vei kemunu na yakavi vinaka nikua qo, e rua ga na veiwekani rau a cokotaka tiko ga mai vei au, baleta ga ni rau dau vakamuria tiko, rau raica. E so na ivukivuki sa dau vala tiko ena so na noda soqo vakaviti. Dua qo. Au vaqo na cava? Na sa voleka ni turaga kece ga era dau vala nodra vakamau, sa vaka ra vakamasiwa bale tiko e. Ia. Au sa vaqo, ia, o cava na kena nomu rai ena vuku ni daravi ni sulu oya? Io. Sa levu na sulusulu vovou ni masi, vakabibi ka ni masi, e vuna beka ni da sega ni kila, da sega ni kila, baleta levu na vanua sa mate makawa kina na samusamu kei na kesakesa. E bula vakalevu ga mai Vatulele qai vakabulabulataki. Dua na gauna balavu tale ga ka mate mai Vatulele qai vakabulabulataki. Ia, e bula tiko ga mai vakalevu i Lau, Taveuni, Cakaudrove, na vanua e bula balavu kina na masi se na tewa, e maroroi tiko na kena itovo dina vata kei na isulusulu dina. Na veivanua tale eso, era vinakata me caka na veibuli, se na vakamau, se cava, me ra sulu vakaviti, era na muria ga na ka ra raica tiko vakalevu ena soqo mai, na ka mai Cakaudrove vata kei Lau. Baleta ya na vanua e bula tiko kina na masi, sa ra sega ni kila na cava na kena itovo makawa. Vavo ga duadua ga au na cavuta, o ira na mai na korotubu, mai na korotubu sa ra kila tiko ga na nodra isulusulu vata kei na nodra masi. Da raica na veibuli se qai oti ga qo mai na turaga o Bau. Era vakaitavi tale ga kina na mai na korotubu, me vaka na kena itovo makawa. Ia, na nodra isulusulu, au vakabauta ni viavia dina. Viavia dina, ia, na vakabibi na nodra isala. E duatani tiko na nodra isala, au kila, oqori na isala makawa, ena tiko beka na kena italanoa vei ira. Ia na veivanua tale eso, io, sa da muria ga na isulusulu da raica ga vei ira na turaga na marama ni Lau, na wabale, e lako ga vakaveitalia, wabale, tiko beka na kana koya dau wabale, vata kei na masi kuvui, e dua tale qori. Masi kuvui, era kaya ni dau masi kuvui ga na turaga na marama, e sega ni rawa ni vakaveitalia. Nikua sa lelevu ra sega ni ra raica ga na masi kuvui, ra domona, ra volia, ra qai vakaisulu kina, vakamasi kina. Ni sega beka ni dodonu ena nodra itovo. Na ka ga leqa kina, sa yali na itovo ni masi, ni vakasulu masi ena levu na vanua. Sa ra qai tabara me domona tale. Kena ibalebale ni vakaraitaka tiko na masi kuvui era dara ga na turaga. Ko na kena vuku ni vakasama. Na ka au dau rogoca, na ka au dau rogoca vei ira na kena marama, io. E nodra ga na turaga, io. Vata kei dua tale na ka e sa au dau liaca tiko beka, e? Ni sa dau caka ena so na soqo mai koronivuli kei na soqo tale ga ni cava beka e dua na, vakabibi na koronivuli, e dau tukuni vei ira na gone ni vakaisulu ena nomuni sulu ni yasana. Io. Dua na gone ni Lau e vakaisulu ni yasana o Lau, qai dua na gone ni Cakaudrove e vakaisulu ni yasana. Na ka kece qori au sega ni vakabauta ni ka dina. E vinaka me ra vakaisulu vakaviti na gone. Io, na duidui ni yasana, matai ni ka me da nanuma na yasana na ka ra bulia na kai valagi. Na noda itovo, noda vosa, e sega ni wasei vakayasana. Vakayasana. Kena ibalebale, e dai ni vaka tiko ga, kemudou ra gone, ni mataka tou na mufti, ni dara mai nomudou isulu ni yasana o Kadavu. E sega ni dua na isulu ni yasana o Kadavu, me vaya. Io, au kila, iko donuya beka mai koronivuli. Io, au a donumaka vakalailai, io, keitou dau mufti tu ga, keitou vakaisulu tu ga vaka-Amerika, e. Ko na jeans. Io. Ia, sega, au vakabauta ni veivakararamataki tiko vei keda eso na veika eda rogoca tiko na yakavi vinaka nikua, na noda veiwasei sara tu ga vakavuvale qo, e qasenivuli. Eso na itovo, so na ivakarau eda raica sa, so era tukuna sa vaka mai curu, na kena vosavosataki sa tukuni sa vaka mai curu uciwai tu kina na noda ivakarau. So eda raica ga yani da kila, hei, dua na itovo vou qo, koya ko tio mai na ka iotioti ni taro. Oya ni da dau raica tiko eso. Na gauna ni vakamau, so na, ia, au vakabauta ya sa ka beka ga ni nomuni rai. Na isulu ni vakamau, so ra sa tukuna na kena sa dau dalai vakairi, na ka ya se lako tu ga mai liu se ka kece ya sa qai mai tomi koso tu i loma qo, baleta ga na bisinisi kei na ka taucoko. Io. Sa curu uciwai tau, e? E so na vanua era se kila tiko nodra isulusulu dina, so e sega, e? Ia, e dua ga na kena leqa, vakabibi vei keda na tagane, na isulusulu dina ni tagane na veiyasai Viti, na masi ga, na masi se na malo, na yacana so na vanua. Ia na masi kei na malo, na kena icakacaka, e cava, e ubi wale ga kina na noda iyaya i liu, e? Io, kevaka da daramaka na mataqali se masi qori na gauna qo, e sa da vakaraitaka sara ga na bulida, e? Io. Sa na viavia tawa kilikili. E dua e cakava tiko na yabaki qo, e dua na soqo e caka tiko i Suva. Qai dua vei iratou na, dua e tabaki tiko, a wilika tiko na ivolamata. Qai levu ra vakalelewa kina, era kaya, au sega ni via raica na bulimu. Ia, na isulusulu dina. Io. E dina, e dina, qai ya na noda isulusulu dina ni tagane. Sa yalewa sega, yalewa vakaliku. Yalewa vakaliku. Io. Liku vau. Liku vau. Io, vakalevu ga na vau, io. Ya na ka e leqa kina, kevaka da vakayagataka na isulusulu dina ni tagane. Sa lauboa socoda. Sa na lauboa ga socoda, e? Ia koya ko sa sagai tiko me kakua ni lauboa ena gauna ni rarama ta sa tiko kina i ei, e, se vei vei? Sa dui tu ga vei keda na lewa. Sa dui tu ga vei keda na lewa. Au vakabauta ni daru sa yacova tale ga mai na icavacava na nodaru veitalanoa ena yakavi nikua, vakabauta sa levu sara na noda veivakararamataki tiko vakavuvale ena Radio Bula Duavata. Au vakabauta ni macawa mai qo ni na qai kelia vakamatata mai na italanoa me baleti koya na qaqa mai Kedekede, o Saro ni Cava, ena nona biubiu mai, nona lule ga mai ena vuku ni kena sega ni soli beka vua na itutu, a gole i Matuku, Matuku kei na so tale na yanuyanu mai na noda vanua, lai yaco sara i Dakuni mai Beqa, koya ko ra veitauvutaki tiko kina o Beqa vata kei Lakeba, e, vakabauta ni na qai vakararamataki keimami tiko kina ena gauna oqo, kei na vuku ni vakasama daru a veitalanoa tiko kina. Oya o cei e vou, e? Ko na veitavaleni vakarokoroko, se koya sa vakasausa tu ena gauna oqo, kei na veidakuni me ra veitalanoa se sega. Ya na qai mai lewe tiko na noda porokaramu ena macawa mai qo. Dua na otioti nomuni tukutuku, qasenivuli, vei keimami. Au kila ni levu vei keimami sa dau marautaka tiko vakalevu. Oya na sema tiko yani vei kemuni ena veiyakavi taucoko sara ni Lotulevu. Sega, na otioti beka na itukutuku, au kerekere me da nanumi ira na wekada mai Hawaii. Sa dua na ka na kena, na vakaloloma, ni sa kana taucoko na koro Lahaina, au sa lesu mai Lahaina. Lahaina. Na Maui, io. Kacivaki tiko ni sa le 36 ra leqa kina. 36 ra sa leqa kina ena gauna oqo. Na Lahaina mai Hawaii e vakataki Levuka vei keda, na koro turaga makawa, e? Io. E babali e sa na kainaki tiko ni sa kama yavu vakadua. Ia na vale makawa, da vakasamataka ke a yaco i Viti me kama taucoko na vale makawa mai Levuka, eda na tagi sara kina, e? Ia sa rauta gona, au kila sa veitagitaki tiko mai Hawaii, me da nanumi ira, masulaki ira. So na gauna dau yaco na leqa vaqori, sa da rawa ni, sega ni dua na ka rawa ni caka, ni da masulaki ira ga. Kena levu beka. Na vakalevu sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa cava na noda gauna vata na noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Da sa masulaka kina na Kalou tale ga ni na balavu nomuni bula me da na mai sota tale ena macawa ka tu mai. A malo vakalevu sara, na vakalevu nomuni gauna, ena gauna ena Radio Bula Duavata, sivi na 6 ena 2 na miniti.